ونبدأ القصيدة المترجمة entouré de reproches par l'impatience, entouré de reproches par l'impatience. Dans l'imploration il y a rassemblance, qui met identique exemple d'essence. Association, distribution, connaissance. Par contribution, ainsi sans résistance. Aussi provocateur en cas de nuisance. Soufflant ces doutes de non-soutenance par mille questions et de telle importance. Retournons le probable avec intelligence. Prévoyons les possibilités d'importance. Évaluons fond de pensée, prenons de l'avance les quelques étoiles fidèles en croissance, comme guide ou phare cachant l'impuissance. Me vois-tu pas le sein des gens en carence, dans des yeux où ma destination est en absence, dans des yeux où ma destination est en absence. Profitons de toute exclamation, suivons résonance, et en toute direction, désolé de la disparition. Et en toute direction, désolé de la disparition de l'enfance de jouissance et participation. Me convoquant, m'invitant à une danse de vastes complications, loin de la portée sans errance et dans plusieurs stations. Comme libre canasson de force et dévouement sans limitation. Comme libre canasson de force et dévouement sans limitation. L'éternel dominant tournant le dos pour Jolie. L'éternel dominant tournant le dos pour Jolie. Vivons l'heureuse vie mêlée aux atroces folies. Demandons appui aux cieux. Demandons appui aux cieux pour l'autochtone de Tripoli. Mise au creux de la pente par probabilité, envers impoli. Ayons vu entre barrières se tordant compilés dans un coulis. Quelle situation, c'est un cœur franc en silence et en attente de la revanche des ciments au pouvoir logique aussi longtemps.
et l'absence vagant vers l'infini, et comme il lui chante, présent tout le temps comme électron, défiant n'importe pente. Présent tout le temps comme électron, défiant n'importe pente, ne proclamant un instant l'amitié alarmante par pulsion. Raccordons les ponts pour trouvailles hors toute fiction, bavant sa tendresse, se dégageant comme miel. Quelle bénédiction! Des lèvres en restriction et l'amour. Un moment de dégringolation, pouvant être dans le désir et l'injustice, vagabondant son compagnon, cherchant les goûts des larmes en hausse, c'est bien aimé, si bien aimé, s'évaporant, s'éloignant, si bien aimé, s'évaporant, en s'éloignant. Comme ne peut-on avoir la vie stable, oublions de prendre précaution préalable, dévalons la beauté sous voie non coupable, donnant champ libre aux précieuses plus capables, se disputant la couronne dans une compétition durable, avec des armes minables, introduisant par des incapables, ainsi divulguant et compromise est une tâche inévitable, couvrant la force et couvrant la face de croissant, et le futur est incroyable. Couvrant la face de croissant, du croissant, est le futur est incroyable. Et mon cœur très généreux, les gens de principe sont plus aimables pour leur courage incroyable vis-à-vis de l'insupportable. سربنا وليد حسين حول الدنا في ابتهال اللي قرين سادر بالمثال، والقسيم المستفز تنادي محرزا في الناس ألف سؤال، يستعيد الممكنات بحدس طارحا في العمق فكر الأوان، لم تزل تلك النجيمات عونا ودليلا لم تبن عنه زال. هل تراني شاحبا وسط قوم في عيون غاب عنك مآل؟ هل تراني شاحبا وسط قوم في عيون غاب عنك مآل؟ يعتلي من كل صوب شهيقا، شفني الأمس بموت الرجال، قد دعاني في عراق تلظى والمدى حقا بعيد المنال، وتعالت صيحة باحتضار والصدى يشتد حين نزال، فالبقاء المستبد تغاضى موجدا بالعيش حجما خذال، يستمد العون يا لسماء دعت جيلا بكف احتمال، فالبقاء
المستبد تضاغى، البقاء المستبد تغاضى، موجدا للعيش حجم الخبال. يستمد العون يا لسماء نود عجيلا بكف احتمال. لي حياة، لي حياة، لي حياة، لي حياة في المحابس تهفو، ولزوم البيت أزرى بحال. رب قلب يتهاوى بصمت فليقم في وعكة وسجن، والغياب العائم المترامي حاضرا فينا كثير الجدال. ما شكا يوما إذا نال ودا باندفاع مد جسر الوصال. ما سقاني من حنانيه شهدا مفعما بالصغر منذ انفصال، والهوى يحتاج لحظة ميل ربما في لذة وضلال. فتفرى إن جفاه محب في ذرى دمع سماك الجبال. كيف بي لن تستقل لي جفون كاشفات عن ذوات الحجال، ولعل الباذخات بلحظ يتبارين بسفك بال. وكأن المانعات لنذر جفوة، وكأن المانعات لنذر جفوة حلت بوجه الهلال. هل لنا عمر وبعض بريق يتجلى في شيوع الزوال. أيها القلب السخي تمهل بيننا من حاز طيب الخصال. قد علقنا منذ عرفناك، قد علقنا مذ عرفناك، فاذتلك مجد الباسطين الغوالي وصهيل الباذلين. قد علقنا مذ عرفناك، قد علقنا مذ عرفناك، فدلك مجد الباسطين الغوالي وصهيل الباذلين الغيارى، وصهيل الباذلين الغيارى. صهوة العز بنار الدلال.